Mwana bwanji. Sawa greza hanga ni kazi, ha? Bwana ni kodi. Azima yamba. Yeah. 100,000. Ndama? Ndama zesi zinagwire. Come on. So for now, I'm going to give you 400,000. Ndizigwira ganyu wanje. Aboko. Ndino abantu fana dzibirano ndikabangeza business. Uri ndama izichiruke. Como osa ngambwele tenyasi. Osa ngambwele tenyasi lokobano. Kuti inetu zimene ndinapeza zicha ndakulama kuti. Munasota ino 7. Ndemotera kusa ineyo. Ngati munena zona unena anthu aperekera umboni. Zimene anafesa ndikumakolola. Ine abusa ndidzapereka ndalama 400,000. Koma ndifuna kundipempherere. Ndikamatuluka muno ndituluke ndi 800,000 kapena 1.2 million. Inu mafuna kunena kuti ineyo ndikupempherereni ndalama zozoti zochokera kumapola kwiko. Malo achionongeko. Zona zimene soso. Mafuno nendera nyama. Mafuno nendera nyama. Zaga isara, rizikale zaga isara. Za mulungu zikale za mulungu. Mwatagana ojera mzugoli. Omezugo onegerani. Mwatagana mzugo muno ojera. Omezugo onegerani. Tada zaluzu. Tada zaluzu.